baba mkono kisusu kuko sio wenyene n'umugabo wanje je byaranya fiction we none izo nkuru nawe ugira uvyinjiremo vraiment 2 ans ziheze jewe mvuye hariya hantu ubu umwana yafise amenyo yavukanye n'amasocks n'imvi byose hakyamunga ni igiteramo kidasanzwe cya Kidumu cyabere mutima ba yaguhamagaye ngo ubwire imbere y'abantu kujya mwana atari gwawe kubera iki wibaza ko Kidumu yabarafashe ijya nzira rero ngira Imana sanganje Rwanda naho ni ibintu birefu cyane hari impfuye muzi wawe hari reka impfuye muzarasaze ngo nababayemwo cyane ngo tubanamwo oya narakubwiye ni gocha tugira remix apana ngo niyombamo tuzaduga iwe unjamwo niyo unjamwo arafi bajoye cyane urazi yindi remix twagirira iwe umvamwo niwe umvamwo ni Esther chikwezi kumwe agize anniversaire yaraba twarabonye surprise dasanzwe n'umukunzi wawe niho yarari ariko rero icyadutangaje nuko umukunzi wawe atashoboye kuronka kanya nawe ngo avuge ijambo koreka atavuze ijambo mu gihe tuzi ko ari we yateguye surprise hari amakuru dufise avuga yuko umwanya n'umwanya hasigaye we nyisho yiwawe Kidumu yagufasavye yuko uja muri band yiwiwe twaranabibonye avyandika kuri social media ziwe bijya wavyakiriye gute uba wararonse inyishu kuri ico kintu cyo kwinjira muri boda band inyuma y'umuziki Estanish ninde nyuma y'umuziki Estanish ni Estanish imwe mu rundi kazi akora utwiwe atunganya ivy'urugo afise umuryango afise abana babiri ariko ntaraba marié birashika nyine ukagira abo bana taraba marié bisigura ko nabandi bakiciyandikisha bonyaru Hello boys and girls, hello bakuzi mukutonizira komeze fresh ndabwira ko rishuste gal aka the real man from Morris ndakubwira ko vyamase gukomera twavuye muri studio kugira ngo tubazanira amakuru mashasha ndabwira ko no munsi twabivyo turimo tuza kuraba umwe mu baririmvikaze bikora neza mwita Esther Nishimwe cyangwa Estanish twari dufitanye program ariko imbere ko dushika gatoya twabonye ariko arakora ibikorwa bindi tutari tumenyere mu muziki turabizi neza yuko iyo dushika tukamubwira ati dubikamere ntiyari kuvyemera reka tumusangerewe si kuvumbura ndabarahiye ni kuvumbika ndabura ko vyamaze gukomera vyamaze fata inzira kwa kundi ahandi ndabura ko juste aka the real man from Morris Esther bikwa bino bintu urabizi kwe ega maso kugwa ntunyerere ibi bintu vyanyu je mbona umenga biragoye kwigana wewe wajenga ha kwanza gute none twari dufitanye gahunda none gahunda yo guhurira mu kazi je nibereyemo ka misi yose none Esther weresa abarundi n'amanyamahanga yuko udakora akazi kamwe ivyo si ibintu bisanzwe none mpakuza kuze imbere ya TV my friend barakutana mu shamba ega uri umwigeme vyongera n'umuvyeyi Esther antuka Esther karibu nyene nta kundi ne tufanye yayi ariko kimwe no kubaza uyu murima ni wa Estanish apara yo kuririmba turakora n'ibindi bintu hari abantu batabize yuko umuririmvyi inyuma y'ijya micro aba afise ibindi bintu asanzwe akora wewe nka Estanish turabonye uri kurarima uvyamamwo cyangwa birakorohera kubivanganya n'ubundi buzi kuririmba ndabajijwe kweri gusa birangyorohera ko hano haba ari hafi nasize umuntu abikurikirana gusa nyene si byiza ko usizeho umuntu ngo ugende uhereyo akuye atakwangara gisi bitubiko uraza nyene ukaraba ubundi ko imiferege baba bayiciye bien manuka n'amazi ukaraba ko ibintu bimeze neza ko ntiho gumuhemba abantu utabona ibyo barakora show busy ni atari Estanish kumwe guno musi ufise amasoni kubera tugusanze uri urakora gawe nakundi zirahera zatufanye yayi Estanish biko baraza ku nguvu ni Esther chikwezi kumwe agize anniversaire yaraba twarabonye surprise dasanzwe n'umukunzi wawe niho yarari ariko rero icyadutangaje nuko umukunzi wawe atashoboye kuronka kanya nawe ngo avuge ijambo koreka atavuze ijambo mu gihe tuzi ko ari we yateguye surprise none mwari mwiteze irihe ijambo yo kuvuga ingene yishimye mu cyangwa mwamuzi ngo bagira
none haragera bama kandi nibaza yuko bizoba mu yindi nzira tutarinze kuvuga iyo abandi batamenyereye kuko jewe nababwiye am professional sinkunda gukora ibyo abandi gukorera ngo abandi babikoze cyangwa ngo mbe mu buzima gukora abandi baburimwo non je dois créer ndakreya kuko ndi umu créatrice donc yego rero gituma atarivuze umwanya wari muto mwarabibonye gusa yarajejwe andi ma service man ntiyaguma no hamwe yaguma ariko ariruka so no ko bashize intebe zibiri nkaguma nitotomoya akazaraza akicara iminota agashagenda ngo urumva ngo makazi ye ngo abantu kuno nivyo yarari kandi umunsi ngo twaranyoye turahimba bana we ashowe wazi ko baswe gutana amaguru ari mu kirere oya ariko je ko nyisoda aho kirikira ndakubaza ndakubaza ikindi kibazo nokubaza ni urukundo mu rukundo rwawe kenshi ntukunda gushiraho umukunzi wawe ngo umwerekane vyo biva kuki igihe kigeze gaga burya ibintu byose uguma wibaraguza kandi sibishasha vraiment niko nteye niko ndemwe kuko biraryoshe ariko ensi twari tumuzi ntabwo kuri social media zanje nkuko nundi mu muzi rero ni bimwe gusa atari muri entertainment gose mugabo nawe ndazi ko mu muzi kandi ntawe ndigera nshira kuri social media rero abamuzi muramuzi abasigaye vraiment mumbangire igihe kigeze cyagihe turindiriye ubwo umva utari uce uzara amapolemi muri cyo uri ko bavuze ngo rujya rudogo rwa kabiri ngo rushana kidu Mungu wangu we ijya ni sekuru wiwe koma tena gusa abantu nyene je narababwiye urazi icyo byari bivuyeko bari bavuze ngo umwana yavukanye ubuhanzi donc na se nawe urumva rero bavuga ko na se yabyawe na kidu urumva ni totani kabira abuhanza ni igiteramo kidasanzwe cya kidu mu cyabere mutima ba yaguhamagaye ngo ubwire imbere y'abantu yuko ujya mwana atari gwawe kubera iki wibaza ko kidumu yaba yarafashe ijya nzira nuko abantu bavuze cyane bituma hoba akantu ko gucanamwo na madame wiwe kandi madame wanzi nk'umuntu umwana mu rugo kuko ndi hariwe niwe muntu yaramfashe neza vraiment gusumba ufate wazugiye ahantu haguye ngo abakenyane ngo abagore abakenyane ngo kunuko gace usanga ari très différente nuko ubaziga umva uraba surpris rero nanje byarambabaje ukuntu bako barabivuga nkuko barakamugwaza umutima mama yake pale mu bintu by'uburofa nawe yavuze jene yarigeze kunyandika ati sitabambiye banipatia interview nikuoneshe nimambie nenda gati mama tekereza tutabiyongea ko yaranzi niwe yampaye icyumba shikiramwo vyose je nibere wana ko nikundira udukoko nibere umwana mu rugo ndakora ntangorane bari kubategura twafungura nkabategura ndabishoboye ibyo kuko ari usanga style zacu za pa Burundi kupiga baba kivika kure urakutari ngine bitu asa rero biramubabaza agati tekeza tuzobijamo rero kujya kuntu yabivuze ko yarazi ko bien sûr ko hari ha makamera bivuge rero bisubiremo bimushikire bwo butumwa twumve yumve ko turihaniza abantu kuguma bavuga inkuru zitarizo kuko siyo wenyene n'umugabo wanje je byaranya fiction we none izo nkuru nawe ugira uvyinjiremo vraiment 2 ans ziheze jewe mvuye hari ahantu ubu umwana afite amenyo yavukanye n'amasocks n'imvi byose hakya Mungu rero mva twabigize kugira ngo tubigire officiel basi nimba abantu batavyumvira mu kiganiro bavyumvire no live basi tubabwire live sasa babitahure Estaniche birabaye uko ariko abarundi nta kaburimvo wibaza ko ari kubera iki bari bagirije kidumu yuko ari bavya mwana kuri we mara izi nijuru je nabana babwiye barundi betu yatare gusa turaba createur beza vraiment turazi gufonda ni bien je ndabikunda kuko hajya umuntu yavuze kugira ngo avugwe rero iyo uvuze wavuze kugira ngo ntavugwe yagumye mu nda kwa nyina murabitse rero je mba numva nta ngorane nimwe mfise I'm so good kuko ntacyo niyagiriza kandi umuntu nubaha n'umuntu w'umutama wanje vraiment murabizi mwese yuko ari we novuga ko ari we papa wanje w'umuziki rero mba numva nta ibintu byo kumwerurira byobaho canke ngo vraiment nta presentiment bazi tuvuge ngo nagatoye sentiment zose twazishyize ku muziki tufanye kazi then hari amakuru dufise avuga yuko umwanya n'umwanya hasigaye we nyisho yiwawe kidumu yagufashavye yuko uja muri band yiwiwe twaranabibonye avyandika kuri social media ziwe
bijya wavyakiriye gute uba wararonse inyishu kuri ico kintu cyo kwinjira muri bodaboda ben bon twageze kubivugana ko mugabo ingorane nuko urabona ko kavorivori buriya iyo uri kure y'igihugu bon nabipanze kuko iyo ugiye ntugenda kwanza ngo ugende wikoreye famille yote uko bagenda kwanza ukagerageza ubuzima ukagerageza chance yawe rero naza ko biri mu nzira kuko jewe namubwiye atampikiringo banze kwanza nsiga umwana ameze neza umwana yakuze hama ndabe kuntu ndabadepoza kwa mama nishi quelque part gato yo bararya ubuzima ndabe ko ndondera ya nido yego ko kuja muri band ibyo je nari ndavyishimiye cyane mugabo nibikunda nyene mwico gihe akaba ta wundi muntu ariyumvira kurokrita byo bamye bidakunze naho ngiye asozokorana ibindi nta ngorane biraje ku nguvu zidasanzwe nishi kindi kimwe mu bibazo no kubaza ni nishi atera kora ariko rimwe na rimwe abantu bakavuga ati nishi arafise cyamaze muri no muziki twarabibonye muri Miss Ngoma waragize performance dasanzwe biravugwa cyane kuri Miss Ngoma yuko washindiye final atararonka imodoka yiwe wo kubwawe bivuga kwiki ngona yana arinzi vraiment gusangira ngo ni blague bon bivugwa naho je n'ukuri ntacho ndamenya ko kuko na participer muri présélection nja no muri demi finale bon byari bimeze bon uretse ko demi finale habayeho nyene utuntu two guhungabana gatoya bijanye na sonorisation biraparangana bon rero nce ndabwira namubwiye nyene kubitegura le président ndamubwira ati burya rero iyi demi finale niyo iri kuzotuma finale iryoha ni mushimwe ingufu nyinshi rero je après ivyo onye je naza yuko bikurikira ntaziye kwirabwa niba batayimuhaye bari baramuheye ko yari yayikoreye kabisa urazi kwitoza ukagira nyene ewana ukagira na propaganda ikomeye gose n'uburyo bwarahagire je ndabizi bamwe gusa je nja mu Gitega je imodoka narayibonye vraiment barayitweretse iriko n'uduboro tudukata imodoka yaba Miss ngiyi cere Mshasoma kuri social media ngo yega wampatie gari yake vraiment yayikoreye biraje kuvuza sanzwe Estanish turabona ko mwanyiri kuragenda mukaya ndabana nawe mukozi agombazane indobo asorome musorome ariko murumenga ntizirakura cyane ndamubwiye ko hari utuboro tumwe umuntu yogenda ara kurana ko havanze mu isoya akavangamwe n'utundi tuntu hari ibintu byinshi bitarakura biri munsi haya ni kihe kintu kiba gikeneye kugira ngo irengarenga zikure haje umuntu aratabira utabira urabizi wewe baratabira ugashiramwo mase y'inka ugashiramwo donc ifumbire hariho nico bitangire rero barenza ko hejuru amugashuca n'imigobeko kugira ngo amazi ibinyeno byuracu kumbuzi vyinshi mwana w'Imana Estanish biko baraza ku nguvu idasanzwe apart y'ibi byo kurima ibi bisanzwe Estanish hari ibindi myuga yoba asanzwe akora of course ndafite utuntu twinshi tunyene bitaba biri ngombwa yuko ndi sinzi nka bamuhasanze nyene mugabo ntibabiri necessaire yuko bija ku ma social media ndafise tuntu nyene twa ma association kwa nibindi nibi byo bijanye no kurima nibiki kwa n'ubworozi peut-être umva c'est beaucoup nibirenze bikenewe ariko Esther umuntu ariko arakuraba arabona nyene ko ari Esther bwabundi atari kuri stage abari mu fashion adasanzwe yiyubashe Estanish inyuma y'umuziki Estanish ninde nyuma y'umuziki Estanish ni Estanish imwe mu rundi kazi akora utwiwe atunganya ivy'urugo afise umuryango afise abana babiri ariko ntaraba marié birashika nyine ukagira abo bana utarabamaye bisigura ko nabandi bakiciyandikisha bonyaruka oya bisi yaruzuye vraiment uko wosanga muri nombre yabo nari nkeneye barakwiye gusa ça dépend mugabo biri mu nteguro yuko umuntu yobishira mu buryo bikaba official murabona ko umuntu aguma akora ariko kivugira ngo arabe ko aronka isosi y'abana n'atari Estanish hajya haracyari mu gatondo abarimvyi benshi baratinya showbiz ntutinya yuko nk'ahantu abari kwibarabara abantu bakubona bagava bavuga ati wa mustar sinomuriha kwinjira bon jewe kaduhagarara uko turaye kwanze no n'umonyorero turengarenga gusa ntuduhohoshe jewe au fait hari ikintu bita professionnalisme y'akazi donc sinkora like ngo star kubera ngo donc di super c'est bon ariko ndi professional I work as professional
sinkora kugira ngo niyerekane gusa yuko ndi slay queen cyangwa ndi no ndakora kuko nzi ko ninaririmba agahogo kanje hari habo baza kuba impression n'aka voice kanje aho nkakora kugira ngo ndondere jo mabizi ko muziki wacu hano mu Burundi ukijishinga ponyo utapata mu muziki tu rondera n'ahandi hantu kwanyu urabe ko je usanze sandoge ndiko nkora byanje bya misi yose kuko ndi kuri stage am Estanish ndi mu rugo ndi mama queen ndi mama Karen yumva biba bitandukanye no kunyita rero ndi professionnel ndiko ndabwira nkora nk'umu professionnel sinkora kugira ngo niyerekane ku ma social media gusa ya rero ndi mu mwanya wanje w'akazi ni nkuko umusirikari yari mu rugamba bayambaye tashitaje mugiye ari mu rugo ntararana tashitaje ngo nikirato ngo kigisoda ngo ashire ko botine no cyo musanze rero muri tennis akazi nibereye mu kandi kazi gatandukanye n'umuziki niho nsanga kuri stage nzoba nambaye ibya stage performance kandi umbonye la kuwaka Estanish nkabona shayi gituma gumugira kayoba abandi bakavuga ngo nguriyambiza kumbe nizirengarenga ugumujya ga Estanish baba mkono kisusu gwede kwenda mbere ni poem reka adanya pasesha cyangwa ariko Eliane umukozi wawe bon yana sister nyene kanje ariko Esther ikibazo no kubaza hajya irengarenga ibi byose sino bivuga ngo ndavyinjiremo cyane Estanish avyuka sangapi bon njutse ntebye ngira ngo ni saa moya z'igitondo mugabo kenshi mba ndi maso ndiho ndakora utundi tuntu kora no ku marezo sosio hari ibindi bintu mafise nkora rero hari gihe bingora gusinzira mu gitondo ofise kuvyura umwana bakamuprepara akaja ku ishuri mva bafise ibindi bintu nyene tout responsable rero ni wabona kantumira mu kiganiro so mutameze nka nacegwa hari gihe nama nabigusiguri ubona ko nakunsagiriza we ngo ndacegwa mu kiganiro mugabo murabizi hano mu Burundi niho tungwa n'umwuga umwe ngubeho yetegezwa ko madukwakwanya atari iby'urugo usanga uri mu bindi uri kuriruka mu bindi mva atari ivy'urugo uba ariko wiruka mu bindi Estanish naho biriko birazuku uko abandanya akora ari umwe mu bantu basanzwe bagira ibintu vy'amantuze vy'amakaoke asanzwe unavuza n'ama instrument twarakoranye ikiganiro yo kuvuza guitar uruvuza piano uravuza batterie ukavuza n'ibindi bintu ubwo ibindi bikorwa bindi biba bisigaye ntiwavu usanga kugira bavuga ngo imigeri ibiri ntitereka irakubuje ikintu cya travail yawe je ndi ordinateur uko nabivuga ndi nyabwonko ko ndanasumba nyabwonko yaremwe n'umuntu shaka kwanda irenze sorry hari ahantu turi umushusho tuguma duturamo hajya Estara ry'umushusho Zero da gukora cyangwa ndaga mu mantariye n'umukate basi n'icayi kareka gufye acha hivi mwene bamutakiye agenda byicarira musione ava mutu Kama njo ifotera rumva rero waravuze ngo umuziki birajana gose kuko nubuzi bubiri butandukanye taho buhuriye gusa bisaba ko byose ubiha umwanya ukwiriye karaoke byo nsanga karabihagarika gatoya ugafata umwanya wa studio ugafata umwanya wo kwandika song zawe ndi nganye ne mu murimo ushaka kuronka inspiration y'ikintu runaka acha ni kwenta nkari hagati kwanza nkicara acha nibuka hari geniro nkanga inspiration nkabitumingi mwana ko nayikore ahantu mu murima hage mbaronse inspiration ati burya niko ndakora video hajya burya script tuzoyipanga mu buryo ndiho ndarimanyene kwa shibona nawe so rero ari gihe byose bijana cyangwa ugasanga ubuzi bitandukanye mu gihe hari umwanya byose nta kidakunda vraiment rero je ndabiha umwanya ndi femme courageuse niko navuga rero yo ni haye courage mba numva byose ndabikora nezerewe nta ngorane Esther ureka kuduhereza igikorwa cyawe gushasha kubera iki indirimbo wayisohoye indirimbo yakorewe mu Rwanda na Element honye jamana yandi kuri iki indirimbo isohotse nunayishire kuri YouTube kandi mu radio tuyifise hari impamvu bon anako YouTube novuga ko nahantu ni terrain y'abarundi twese duhereza abantu ikintu kubatashoboye kuronka uburyo canke amafaranga yo kuja kugura ku zindi mbuga ko nk'uwiri kuri iTunes iri kuri Apple Music iri kuri Amazon iri kuri Spotify iri kuri
imbuga zikako zitanu za streaming rero YouTube ubundi naza kwizosohokana video kuko two turategura video bientôt ntandwi isigaye video tutashyize ahagaragara rero YouTube ishobora kuja kuri kumwe na video yayo nico gituma rero abantu bakirindiranye gishika bayirindire nyene kuko vuba cyane muzoyibona mugabo antretani waba ufise uko kuntu wifashe neza rabusimbire kwizo mbuga navuze hamafu uryohera igutwi ananteza imbere nanje mu artiste rego ukaguze kaya $2 duke uko tuba tugiye ko kujya nyene turashobora faki kugira quelque chose gatatuye mu mukozi wa kabiri yebega we Esther biraje kubuza sanzwe ari kiri kirura agomba kukubaza Esther uraduhereje indirimbo mu producteur ni benshi kwere kigushima Element bon deja bavuze ngo ele ako kana ko ora ako kana numva yuko ndabishashe ko 2020 itangura na je vraiment ko ndibanza ko ndi mu artiste wa mbere mu Burundi ngiye gukorana na ele mu Rwanda ntabandi baramwiyumvira ko en plus ampetarabizi aracari muto yaronse ingabira kiri muto hama ndamwiyumvira ko yaramaze imisa akora ibikora inka mu gihugu cacu baramwumviriza vraiment naramuteye n'intege rero ngira Imana nsanga nanje Rwanda naho ni ibintu birevuza hari impfuye muzi wawe hari reka impfuye muzarasaze ngo nababayemwo cane ngo tubanamwo oya narakubwiye ni gocha tugira remix apana ngo ni umbamo tuvuga iwe unjamwo niwe unjamwo arafi bajoye cyane urazi yindi remix twagirira iwe umvamwo niwe umvamwo kai ukona cha busutu kumbuza busutu usitwaganye nabo kwambia masikio sikupenda watu basikio uravyumva rero jeje ndamugwamwe numva umengo tuokorana bon Bukivu Lab bararondera country record niyo studio ya Element akoreramwo niyo management yiwe rero management yanje yaronde management ya Element baravugana barapanga ibikorwa then jewe barakora projet y'umuziki kuko twarahanya amaide je narababwiye uko numva ko indirimbo boyimvugiriza kwa bacha baradukunga projet turarigira recording twakoze recording na Gigabit then mejeje indirimbo ndayirungika rero bachagira mixage Bob Pro nawe acarashira kuko kwiwe mana ko indirimbo ari ibintu by'amateka nyene cyo byumva nawe cyo gituma YouTube nawe sajanje bafana yuko ntegeza kwiba hari video vraiment ari video kubera ikizariyo bon audio nababwiye kuri kumbuga za streaming mugabo video vraiment video izoba ari Estanish niki kintu cyagikeno tovanga utavuze ariko muri mengo ufise byinshi ku mutima ni byinshi cyane gusa ikintu nyamukuru nagira ntumira abantu batagira subscribe kuri channel yanje barabe bakwakwanye kuko bientôt ibintu bigira bibomoke hama namwe ndabashimiye cyane asante Eza tugushimire sana ko wahive urimo nizere ko tuzogaruka zahiye tuzigiye ko bihi nako tuzahinda ndende ya nzobaza Imana vraiment fils appétit olympique kuri mikro ari juste galek Ed Rimer from Morrison ndabura ati bye bye ciao hasta la vista reka twibandanyirize twirabira ingene ibintu bimeze aya